La campagne, c'est cette musique, cette agitation de branches et de feuilles, de cris qui s'enflent et qui s'architecturent lorsque nous fermons les yeux. Nous voici à Maureen Heights, dans un décor féerique, loin des bruits urbains, à l'abri des regards indiscrets. Je vous propose cette maison qui offre tout le charme de la campagne avec tout le confort d'aujourd'hui.